Isipota berhafu ikakhulu yisoka. Besidlala. Okay, besibethwa like idakis bikho isibethe yabo. But ke the day mhlawumbi sayiwina idakis, like ukuqala kwethu even ukudlala isoko, itimana ezifana nee-Arrows sazibethe. Oyona tim sasinantsika kakhulu nayo yidakis yona, and besidlala, bro. Enye into emandi yokudlala iNegroes buba yiplayboy. Bezingekho ishumana kwiNegroes khona, ntwana abantwana basibona phaa ebaleni. Tyhini Thixo, nobani niye ubani uyikhaba kakuhle le ntwana xa uskorayo. Nalo mntana bengakubulisi, umbona sekubulisa. Xa kuzawudlalwa ne besiba excited. In fact, Saturday usisi wam bebeyazi uba kuyathengwa i-black and white impahla, besinxiba black and white. INegroes besasiphume khona, ndikhumla nje ezi ndawo zincinci, sesiphuma eKlipplaas, sesiphuma laa nto siyagqugqisa naseGeorge nalapha eRhawu ngee-Easters besifikela qha. Uqala kwam ujoyina iNegroes bendikwi mhlawumbi na-13 years, but ndindwebile ke and ndihamba nabasista bam xa besiya ezindaweni, and bebengayiboni into be-age inoba yingxaki because bendikwazi uthumeka senze izinto ezininzi kunye. Into eyayisenzeka mhlawumbi ngenyanga besiya twice eQonce yabo. EQonce ke kulapho siyayifumana information yonke. Abantu beNegroes bebe-disciplined, bebefundisa i-disciplined kwii-meeting zabo. Eyona nto ebistressed into yoba makufundwe so that abantu bazoziphuhlisa ebomini. Most of the football organizations were banned. And thereafter, I think most of the guys fled the country. Le genge ke izofomisha i-Midland Negroes, I mean African Negroes, yigenge ebikho ngelaa xesha lomzabalazo. Most of the players of the African Negroes were the suspect of the South African security police here in Graaff-Reinet. They were using Negroes as a front and promoting their political activities. Sport was used as a political weapon in the whole of the Eastern Cape, or in the Cape province as a whole for that matter. They never believed that you can play a progressive sport in a non-progressive atmosphere. Thina apha ne sibambe ii-meetings zesoka, bambe ii-meetings zesoka nento uba kuzawudlalwa ubani, i-team planning, kwadlalwa ubani, kudlalwa ubani. Late kuyadityanwa kulo buxolile main road, kuyaqwabhela, kuyaxoxwa napha sensitive stuff which thina ke ngoku bantwana besingazuyingenisa, but ekugqibeleni uyaconscientize uba you should join i-organization. Indlela esikhule ngayo eRhafu, sikhule ngexesha le-apartheid. Kwagama eli lithi Graaff-Reinet, i-general governor apha yayinguGraaff, uReinet le yayingumkakhe, hence igama lisithi Graaff-Reinet. Impilo yethu ibingekho right nabantu abamhlophe. Ndiyacinga uninzi lwabantu abalapha elokishini babengamthandi umntu omhlophe. Abantwana bethu abasikholelwa xa sithi xa uhamba edolophini, uhamba phezu kwepavement, kuza abamhlophe, funeka usukile wena kulaa pavement ngoba akunawugelana nayo. Ugilana kwakho nayo waze wakubetha waphindezela wena, ujongiwe ziinyanga ezintandathu phakathi emjivu. Yiyo le nto ubona uninzi labantwana baseRhafu ngelaa xesha le-apartheid bebekumzabalazo, bakhule nzima, bakhula benalaa ntiyo yento yoba sikhule nzima apha. Busithi noba uyathunywa uyokuthenga isonka, bungasifumani isonka esimhlophe, bufumana isonka esibrown, and bungangeni phakathi kune-window ethile ekhoyo ozawungena kuyo uthenge eso sonka. Nasepost office bekunjalo, bekunecala labelungu, bekunecala labantu abamnyama. Ibinjalo intlalo yalapha. Ukutata uba sibe right kuqala, yes, apha eRhafu sabulawelwa itishara yethu uZikhali Matsolo. After that, ukubulawa kaMatsolo, katishara Matsolo, sadicide masidibane siyokucula noba ngamagwijo, ukubonisa uba siyaprotesta kule nto yenzekileyo. And after that it was wangcwatywa ngoMgqibelo, then ngoLwesibini sadetainwa under section 6 of the Terrorism Act just for ukucula la magwijo phaa. And laa nto ke yasibanga uba mhlawumbi thina side sikhule nalapha ndizawuthini ukuthembeka emzabalazweni. Sithe sakuphuma kuloo detention, yayinto ke uba yesiqhelo uba silwa intlupheko, ingcinezelo phakathi komntu omnyama nomntu omhlophe. Yonke into kaloku idla ngoba nefront. Front ibe khona into ekhoyo noba ngumshasha phantsi. In 1976, I was admitted in the security police force in Graaff-Reinet. So you don't apply for security police. They look at you, certain important things, you know. I was a non-drinker, non-smoker. I was one of the youngest black warrant officers in South Africa in 1976. In 1976, 77, in 78, I think Negroes, African Negroes was then established as a soccer team. Abelungu bathe bakubona gama ndini elo lithi African nto, yaca nto yoba idibene loo nto nepolitiki. Yaze ke igama ke ngoku yaseleqwa ngabelungu. Kwantsho kubhekwa kwiindawo ngeendawo ngoba kubalekwa umsindo lo wabelungu. Kuneencwadi zakhe zathathwa apha kum zeNegroes ekwakusithiwa thina sibhala iinto zepolitiki. Ngeli xesha kwakumane kuhanjwa kugujululwa, kwafumaniseka into yoba yonke imizuzu le yayibhaliweyo phaa yimizuzu endandiyibhala sisentlanganisweni yeNegroes. Khona sodlala eSomerset phayana phaa sakhutshwa ngamatshaka kuba kusithiwa sisuke eRhafu sobamba intlanganiso i-UDF ke ngoku. Nalapho ke nyani saswarhabelisa la madoda yobana iindaba zaphuma njani. Kangoba like iklabhu, khona iklabhu esiquqa kuyo eSomerset, besesazana nala madoda sonke sidibene ngongabuqabane kusokhutshwa phaa ngelaa nto. Kathiwa nina sesiyazi into yenu. Into yayisenzeka ngala maxesha xa silapha elokishini okanye sizame sibe naloo ntlanganiso ngaloo mini, if bamabhulu ayivile loo nto bebephuma kuhanjwe ngemvubu, kuza kubethwa umntu osendleleni naphina noba songumakhulu noba songubani, yena naye ke buyaziwa uza kuqhwatywa ngempama kubuze uba uphi unyanakho. So sasinengxaki ezinjalo. Lolo hlanu kuza kubhala kuqalwa ustandard 8, bisaphela ku-8 inqweba. Kuqalwa ngesubject ebalulekileyo isiXhosa, igrama yaqonda ibhonzi phaa. Sabayeka bawangenisa sime phantsi sesithoyilethi on a Friday kwakufefe laa mini. Thatha la maphepha sawatshiza. Then baleka uMandulu qha ndibambambe lapha. Ndambetha mna indawo singizwa ngutata ndabaleka. Bazandichola apho swena. Ngongoloza ukuhamba mos mani. Wandiqala apha bandibetha ndalashwa. Ndaxa ndifika apha epolice park kule ndawo yecuphi, ye-SB ngoko. Khanti yakhutshwa usiwa kwagqirha. Sabethwa phaya. The security force in Graaff-Reinet regard African Negroes as one of the problem teams in this area. Ndiyaphinda ndiyafika, ndifika kusithiwa uninzi loonyana bethu abasekho apha, baselubhacweni ngoba beleqelwa into kusithiwa umbutho wabo webhola ube ngumbutho wepolitiki. Yayicacile imeko uba kuyanyanzeleka uba sisemzabalazweni, and it was easy uba uyokuthetha mhlawumbi nefriend yakho uba fondini kunganjani uba sizame into ethile, and sonke sayixabisa laa nto yona. For ukufundraiser sasithengisa ivoice, siphinde sibe ne-Karen Rice. Karen Rice ke siyayazi sonke. Emveni koko sicela kulilungelo kumasipala ukuhambisa idoti iPaytown. Sihambisa idoti siqokelela imali. Kwakho kunexesha ke kwakho izinto kuthiwa ziidisco, besiqasha iidisco. Fortunately omnye ubhuti wayedlala thina wayenedisco set. So besifundraise olu hlobo. Hayi ngooMiss Negroes, ooMr Ntontoni, uyaqonda? Kwenza imali yonke irhafu mos liyeza. Miss bani ke sokujonga ngubani lo. Mazi noba uneliso linye unxiba idimaski kaloku Miss bani. So besifundraise olo hlobo. Sithengisa nayo iphepha ke iVoice, Voice of Africa. Nayo ke loo voice bisinika kakhulu information what's happening around, siphushe ezo line nathi. Sasiyazi laa nto uba kunyanzelekile uba sihambe because kubani babe abantu ke bebulawa usiva every time i-leader ethile ye-black consciousness like ooSteve Biko babhubhile ntontoni bahlelwa zinto ezithile. Laa nto sasifilisa proud uba phaa because sazibona singoko sizii-hero. So laa nto ibingasixaki kangako yona because sasiyithatha laa nto uba hayi siziinkokheli zangomso. A group of us, plus minus 20, were arrested at Graaff-Reinet. A teacher by the name of Mr. Matsolo got killed in police custody. His death became one of the rallying points for SASM and for the community at Graaff-Reinet. This led to mass demonstrations in the funeral itself, in the vigil that was held. This in itself led to some of us having been detained. Udetention wam wokuqala ngundibanjwe ngokubhubha kamfundisi uMatsolo. Udetention wam wesibini ndibanjwe kwaSobukwe, sindiza kungcwaba uSobukwe, utata uSobukwe, ndabanjwa khona. Udetention wam wesithathu si-school boycott. Ubuthathwa from apha eRhafu ungayazi noba uyaphi. Sibheke ema-Oudtshoorn, sifike pha e-Oudtshoorn sisheriswe like na bendithanda kule 3 yena sele-detention zam babethanda undikhuphela eLadysmith. Bukwazi nokuhlala i-4 months i-solitary confinement pha. Ndahlala about 3-4 days ndingatyi phaa kwe-detention uba de ndithethe inyani. Okuzihlelele wedwa eseleni laa nto ke ibuhlungu. This would have been one of the things that led me to come to a conclusion that one, I either rot in these detentions, or two, I had to leave the country. Oqala uhambayo uyanguJeff Maqethuka, uMzolweni Maqethuka. I was in exile in various parts of the continent. From Graaff-Reinet to Johannesburg, and from Johannesburg we went to Swaziland, Mozambique, Botswana, Zambia. Kaloku sasijonge uhamba nathi. Nathi sasimaka ukhe siqabele ii-borders ukwenzela uba sibuye sizozilwela nathi, yazi. Because sasingenazibham, sasingenanto yokuziphindezela. But sasinayo laa nto engqondweni, kunyanzelekile ngemini uba siziphindezele kwabantu basenza le nto. Sinomsindo. But umsindo onalaa nto uba okay, ndingumntu man, and ndisezawuba ngumntu ngenye imini ngozilwela. While I was in the police force, my biggest problem was, the police were very brutal towards those who were involved in politics. Most of the community people always ask me, Rothman, why are you still staying in the police? Why don't you come and join us? And I had to take that stand later on, really, and join them, because I was more in their side than in the police. URothman, besi-special branch, besibanjwa, sovalelwa. But eyona nto endayibonayo ngoRod, yes, bengathotsharisi mntu kuqala, bengakubuzi ii-questions. Besi-special branch kodwa. My problem was always I was very much sympathetic towards my own people. That was my biggest problem, because that's why I had some, with my boss, had some differences and all that stuff, because they didn't handle our people like human beings. So that was my problem. So that's why later on in 1985, I resigned from the security police as a warrant officer, and I put my statement clear, I can't take it anymore, to look how my people being harassed, my own blood, like this. I'd rather go with them, join them, and continue with the struggle, and I resigned then. And the same year, June 22nd, I was detained under the state of emergency. Thina uhamba ukuskipa kwabanye ukuya exile, khange sifilishe that much defeated, because bekukho abafana abancinci abajoyinayo, abangenayo kwiNegroes. Ubuya kwabe exile, that was then iNegroes yafa khona. Into yokuba iNegroes ingasekho nje, uninzi lwabantu bebeyidlalela iNegroes baphumile, bayokusebenza emaKapa, emaRhawutini. Kwashiyeka ke aba bangaphangeliyo ebaRhawu, abangenanemali zokuyiqhubeza phambili. Mara yenzeke njalo into yeNegroes, kungabi namali entle kwifunds. Saphela abanye bazichithele etywaleni, into ezinjalo. Yenzeke olo hlobo into yokuphela kweNegroes. Siye sakhululeka, abantu baleqa i-gravy train, abantu bebengekho involved, bazoba involved all of a sudden, baza bona bafundile, aba bebe involved bona kaloku bangafundanga, babe betyhalelwa emva, babe sebeqalisa ukusela, aba ke ngoku abantu bazibonayo into ababona ba-fit for, into abangakwazi uliphatha ilizwe okanye irhafu, baphuma baya phambili, babe becinezela aba. It's an open secret. Poverty is rife in South Africa, but it manifests itself more so in those small towns. People don't have jobs. The prospects for a decent living in a town like Graaff-Reinet is very, very low. People who were very active in politics, you find that they've grown 10 years older than you because of one, alcoholism, but number two, it is because of the overall conditions that they find themselves in a town like that. INegroes, abantu bayo ne kobu focus babo bebene expectations. Bayafunda bakleva, ingathi ngabantu bakhetheneyo. Nalapha esikolweni ngathi bebekhethana into yoba if wena ukleva uzayokufunda phaa, uzayodlalela iNegroes iteam. Because kaloku bayadiscussa, yonke into iphuma kubo, bayaqamba nalapha esikolweni amagwija aphuma apha kwalapha kubo. I'm sure i-reason yoba ubabona namhlanje abantu beNegroes abanye babo bephantsi besela kakhulu, it's because abazimitanga ii-expectations zabo. Umntu bezilindele into yoba xa sikhululekile ndizabe ndisendaweni ethile, ndiza kwenza into ethile, at least la life bendiyiphile ekhaya ndizakwazi ukubhetharisha, ndenze into ebhetele apha endlini, uyaqonda, ndikwazi uzimaintaina nam. Ayenzekanga into kakhulu, and abone sekubekho abanye abantu ezindaweni, so bafilisha into yoba abakhathalelekanga, bazixhoma etywaleni. Nabo bayazibona uba ayinto besiyifuna le bomini bethu uba ungakhathaleleki, because ngoku asina value apha eRhafu, abasasiboneli ntweni, asidlali isoka, asinasey, akho ndawo apho sinazivoyisa out khona. So umntu adicide makayokusela omnye, omnye azibone uba hayi noba utywala abundilungelanga, mandibuyise ndihlale. Ezi leta zezinto yokuba bendinida into yokuba noko urhulumente makandibonelele, because andifundanga ngokupheleleyo ngenxa yomzabalazo. Nantsi into eqhubekayo, but at the end of the day waphela kuthiwa at times mhlawumbi ubone uba lo mntu zange adithene noditheni, zange abanjwe nobanjwa for umzabalazo, but bakhona abantu nyhani ke abazifumaneyo ezo iimali zezipeshali, iinkombonkombo zemali zezipeshali pension. Laa nto indiwisa down ke.